skuptatu. Borokno samai tangkha borokni bagui ang samai tangnai ang borokni sakno tabuk sak kaisa ongmani Jisuni thanio जों याफारि सोलिनाय जाथारमुखुनि सोलिनाय माइ गोनां कायतल ini khairokma hamjakma bisingtui ini salo chini takhuk tei chini bukhuk kaijakui ini thanio samai tangui kaitol asala tei phala kathani mumbai borokno ang yapharui borokni jibono borok kisangni kaham ongmanatui kaitolni phala bai nungtui dului hamani rudini thangnai suprani mumbai basan Amen. Joto yapakro dido. sama hati sabdo ani jadi ongmani ini namanya biasa biasa mai nono biasa nono am Semua betul ya, betul ya. Ini nono kaisa kha, sombong bagui, biasa nono